Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay huchallanchik pampachaykuman salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay panillay huchallanchik pampachaykuman salvo masillay. Señorninchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik, salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Aleluya. Gracias, Taytallay. Qanman kachun gloria, aleluya. Chaynaqa uqi panaykuna ñuqanchikwan wawqinchik Rubén Dios Taytapa qillqanta ñawinchaykunqa ñuqanchikwan. Amén. Ama upallallaqa kasunchu wawqi panaykuna. Gloria a Dios. Dios taytanchik, saminchawasunchik, paniykuna, wawqiykuna, kay tarde. Amén. Haykan kusisqa kachkanchik, wawqi paniykuna. Haykan kusisqa kachkanchik. Aleluya. Gracias tan qunchik Dios taytanchik, wawqi paniykuna. Yapamanta huñunakuykunchik. Casi qanchis killa pasaron wawqi paniykuna. Y Tayta Dios munaykunraq ñuqanchik Tayta Diospa wasinpi huk punchawtawanraq wawqi paniykuna. Chaychus mana qam alabawaq, chaychus mana qam niwaq, Taytay, gracias. Aleluya. Achka wawqichanchikkunawan o panichanchikkunapas ripukunku. Hanaq pachamanña wawqi paniykuna saqiykuwanchik. Pero ñuqanchik wawqi paniykuna kaypi batallanchikta peleananchikpaq wawqi paniykuna ñuqanchik kachkanchik kaypi. Amén. Gloria al Señor. Qampas, gloria al Señor, quizás pani wawqi kay redes sociales nintakama qawakamuchkanki. Aleluya, alaba Dios taytanchikta, yupaychay, gloria al Señor, porque Diospa munakuyninpim kawsachkanchikraq wawqi paniykuna. Aleluya. Manaraq Dios tayta permitirqachu qam ripukunaykipaq, sino que kachkan huk propósito. Qamwan Tayta Dios ruwaytaraq munan. Aleluya. Chayrayku ñuqanchik kaypi kachkanchik pani wawqi. Aleluya. Manam yanqachu, manam suertechu chayqa, ay suerte karun kaqay kawsaruniraq. Mana pani wawqi. Tayta Dios munan imatachik munachkan qanwan, qampa vidaykiwan. Gloria al Señor, aleluya. Chayna paniykuna kichaykusunchik ya Diosninchikpa chuya qillqanta. Aleluya. Kay Efesios nisqan qillqapi wawqi paniykuna, gloria al Señor. Bendito Dios. Hatun hatun taqaynin pichqa. Uchu taqayninñataq kanman, aleluya, pichqataq. Gloria al Señor. Aleluya. Efesios capítulo 5, versículo 5. Gloria al Señor. Ñawinchaykusunchik paniykuna wawqiykuna Dios taytanchikpa miski miski siminta. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Tariykuspaykichikqa fuerte ninchik amén nispa paniykuna. Gloria al Señor. Lisun pani wawqi. Kaynata nin Dios Yaya, Dios Churi, Chuya Espiritupa sutinpi kaynata Taytapa palabran nin. Kaytayá yachaychik, Cristopa hinaspa Diospa munaychakusqanmanqa manam yaykunqachu hucha huchasapakunaqa, millakuypaq hucha ruraqkunaqa, hinaspa qullqilla kuyaqkunaqa, kikillanpaq imapas munaqqa, taytacha mamachata adoraq hinam. Amayá yanqakuna rimaywanqa engañachikuychikchu. Chayna huchallikuykunaraykum Diosqa castigunta kachay kachaykan kachay kachaykun mana kasukuqkunaman. Amayá paykunapa mana allin ruraqmasinqa kaychikchu. Ñawpaqtaqa tutayaypim tutayaypi hinam purirqanchik. Kunanmi ichaqa Señorwan hukllaña kasqanchikraykum akchiypiña kawsakuchkanchik. Chaynaqa allintayá kawsaychik. Akchiypi hina kawsakuqqa sumaq sunquyuq kaymi, allinta ruraymi, chiqapman hina kawsakuymi. Aleluya. Maskaychikqa Señorninchik agradaytayá. Tutayaypi hina kawsaqkunapa mana allin rurasqantaqa amataqyá ruraysiychikchu, aswanqa mana allin rurasqankunamantayá aqchapaychik. Kaykamalla wawqi-paniykuna, gloria al Señor, aleluya. Diosninchikpa palabran mañakusun Dios Taytanchikta. Gracias, Señor, aleluya. Dios Taytallay, qammi ñuqaykuwan kachkanki. Qammi llaqtaykiwan kachkanki, papay, aleluya. Palabraykiman nisqan hinapas, papay, aleluya. Bendito Dios, wischuy llapa sagrapa obranta. Taytay wischuy, aleluya. Qam bendice kay palabraykita. Bendice vidaykuta, Señor, aleluya. Gracias, Señor, aleluya. Alabasqa kachun sutillayki, papay. Gloria al nombre de Jesucristo. Gracias, Señor. Aleluya. Dios taytanchik saminchawasunchik panikuna, wawqinchik Humberto. Gloria al Señor. Continuanga. Gloria a Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik wawqi panillaykuna. Amén. Kunan wawqi panillaykuna rimakuykunchik, llapallan runa masinchikkuna, wawqi paninchikkuna qawamachkanchik Facebook nintakama wawqi panillaykuna, paykuna chaskichun Dios taytapa saminchakuyninta. Chaynaqa yupaychasunchik wawqi paniykuna Dios taytaman llapanchik. Gloria al Señor, wawqinchik Antonio Huamán paypas takiykunqa Dios taytaman himnokunata, huk himnota. Pay pasaykamunankamaya wawqi paniykuna takisunchik Dios taytanchikman. Aleluya nispa yupaychasun. Gracias papallay. Cristo munanim ñuqawan purinaykita nisunchik. Amén. Gloria al Señor. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Gracias, gracias Dios nillanchik. Sal masillay llanchik pampachaykuma. Aleluya. Nisun. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Huchallanchik pampachaykuma. Salvo masillay. Señor ninchik kutimuspanmi pusakuwasun pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Señor ninchik kutimuspanmi pusakuwasun. Aleluya. Wiña wiñaypaq Cristo munani ñuqawan purinayki. Ni wawqipani Cristo Jesús munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Aleluya. Yupaychasqa kachun kawsaq Diosninchik. Aleluya. Haykam kawsaq Diosta yupaychanchik wawqi paniykuna. Manam ñuqanchikqa yupaychanchikchu wañusqa Diostachu. Ñuqanchikqa yupaychanchik hatunchanchik kawsakuq Diosta. Imaynam wawqi panillaykuna mana yachaspan runa masinchikkuna qunqurichkanku taytacha mamachapa qayllanpi wawqi paniykuna. Wañusqakunapa qayllanpi ñuqanchikqa wawqi paniykuna yupaychanchik kawsaq Diosta. Amén. Tiyaykusunchik, yupaychasun taytanchikman huk himnowan. Amén. Wawqinchik Antonio, aleluya, takikunqa sumaq takita Dios taytanchikman. Gloria a Jesús. Dios taytanchik samaychasunchik pani wawqiykuna. Amén. Gloria a Dios. Haykam kusisqa pani wawqiy. Amén. Gloria a Jesús. Tayta Diospa wasinpiqa tarikuspaqa pani wawqiy kusisqam tarikunchik. Amén. Gloria a Jesús. Ñuqapaq hatun hatun bendición Tayta Diosman yupaychaykunanchikpaq wawqiykuna panikuna. Amén. Chaynata rimaykukuna y pastor antes Esther Castillo Galinatapas. Amén. Gloria a Jesús. Chaynaqa pani wawqiy tukuy sunquwan Tayta Diosta yupaychaykusunchik. Amén. Kichaykusunchik himno himnonchikta pani wawqiy pachakta. Gloria a Jesús. Himno 100. Gloria a Jesús. Aleluya. Alabado sea tu nombre, Jesús. Haykam tarirunchik pani wawqiykuna. Gloria a Jesús. Pachakta. Amén. Himno 100. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Kuyapayari kuyaway Dios niyay. Sinchi kuyapayakuynikiman hina tukuy mana kasukuynikunatapas pichaykapuyaway. Aswan aswan mayllaykuway Taytallay. Mana allin rurallasqaykunamanta llapa millay yana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam riqsikuni rurallay. Huchallayqa ñawpaqllaypi punim kachkan. Qamllamanmi huchallikururanipas pampachaykullaway. Huchallapi nacirqani Señorllay. Tukuy huchallikuqtam mamallaypas ñuqallayta wiksayakuykullawarqa chuyayaykachiway. Hisopowan limpiaykuway Dios nillay. Hinaptinqa limpio limpiollañam kasaq. Ritimanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyaykachiway. Uyaykita pakaykuway Taytallay. Tukuy niraq hucha rurallasqaymanta limpio sunqutaña ruraykapullaway. Musuyaykachiway. Sumaq qayllaykimantaqa Señorllay. Ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu, kusikachillaway. Gloria a Jesús, aleluya, bendito Dios. Gloria a Jesús, no hay kamaya panikuna wawqiykuna. Amén, gloria a Jesús. Mayna hatunmi wawqi paniykuna Dios taytanchik, llakipayakuq, yanapakuq, amén, qispichikuq, gloria al Señor. Sayariykusunchik wawqi paniykuna, huk testimoniota uyarikunanchikpaq takiykusunchik huk sumaq takita Dios taytanchikman. Aleluya. Yupaychasun wawqi paniykuna llapallan kallpanchikwan, llapallan sunqunchikwan, niwanchikmi Dios taytapaq qillqan, amén. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallaytam pampacha, sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallaytam pampacha, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, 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 sutillanman gloria. Suma sumaqmi taytayqa, atiniyuqmi Diosniyqa. Suma sumaqmi Taytayqa, Aleluya. Atiniyuqmi Diosniyqa. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuykina. Takimuy, takimuy. Aleluya. Yupaychasqa kachun taytanchik. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutinman kachun gloria. Tiyaykusunchik wawqi paniykuna, ñuqanchikwan wawqinchik. Aleluya, Freddy. Amén. Wawqinchik Freddy Guamán pasaykamuchun. Gloria al Señor. Paypas testimonionta willaykuwasunchik. Gloria al nombre del Señor. Imaynam kawsaynin karqa saqrapa makinpi. Imaynapim nini saqrapa makinpi porque mundopi karqanchik saqrapa makinpi. Kunanqa imaynam kawsakuchkan pay Cristopa makinpi. Amén. Wawqinchik Freddy. Oh, gloria a Dios, aleluya. Wawqipani, ñuqa kay tarde saludaykamuni Dios tanchikpa simillanpi. Oh, gloria a Dios. Chaynallataq ñuqa kay tarde makuykuni michini sirvanchik ser Castillota. Mana ñuqa merecinichu wawqipani kay puntapi sayaykuyta. Gloria a Dios. Aleluya. Kay tarde wawqipanikuna ñuqa testificaykamusaq maymantam Dios taytanchik urquykamuwan kay wasipi tarikunaypaq. Gloria a Dios. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Ari wawqipani ñuqapas. Aleluya. Ñuqapas hamurani wawalla llaqtaymanta Huancavelica. Gloria a Dios. Chaymanta ñuqapas kani. Aleluya. Hace edad de 8 años kaymanta hamurani llaqtaymanta. Mamay taytay kaymanta wakmanta pusamura kay Lima llaqtaman. Gloria a Dios. Aleluya. Pero mana nuqa yachakuranchu wawqi pani kaypi Lima llaqtapi mandalinkunapi mandalinkuna ruwayta, porque nuqa uchuy kara pensamiento y kaypi negocio ruhuyta, trabajo sumaq kawsakuyta, pero wawqi pani nuqa esperina 10 años, 12 años, chaydarmay wawqi panikuna nuqa yacharani trabajo tomakuyta yacharani wawqi pani, pero mana nuqa taytay kara papay kara una vez trabajo tomakuyllapi kawsakuq. Gloria a Dios. Nuqapa chaynallataq nuqapa vidaypi mana pipas nuqata sumaqta consejaykuwarachu. Gloria a Dios. Nuqapa munaynipi puriq kani wawalla y día de 10 años, gloria a Dios, hasta las 12 kama waklla waykampi ñuqa yacharani, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Chayna purishkapti wawqi pani tupani nuqapa warma wasiykunawan, aleluya, edad 10 años, 12 años, 14 años, chay amiguykunawan. Paykuna chay edad kara nuqapa amiguykuna, pero kunan wawqi pani amiguykuna, kunan pandillerokuna, kachkan carcelpi, kachkan poder, aleluya, gloria a Dios. Pero chawakuna nuqa winarani wawqi pani, paykunawanmi nuqa trabajo tomate yacharani, 12 wata, gloria a Dios, chaynallamanta. Chay puncha tomaruani nuqa, gloria a Dios, aleluya, una fiesta patronal, gloria a Dios, ahí en Huaycán, aleluya, gloria a Dios, por un cumpleaños de un así, una vecino, gloria a Dios. Pero chaymanta wawqi pani nuqapa vida y cambiarurqa. Manana wawa hinachu tarikuran, sino, aleluya, ha entrado como un alcohol me borrachado, gloria a Dios, aleluya. Nuqa chaypi chinkarachirani nuqa ukuypi sumaq mamaypa kuyakuyniraq kara ukuypi chaypi. Trabajota tomarun chay puncha wawqi pani, aleluya, chinkarun kuyakuy. Haykuramo rebeldía sunquyman chiknikuy, gloria a Dios. Mastana trabajo tomakuyta hallakuykuni sapa domingo, sábado wawqi pani, edad de 12 años lamanta, gloria a Dios, aleluya. Mana nuqa wawqi pani, waq llaqtaymanta nuqa muranchu trabajo tomakuqchu, sino trabaja mama yanapaq, gloria a Dios. Pero papay sapa puncha tomakuq trabajollata wawqi pani, pero mana nuqa uyarinichu papaypa kuyakuyninta ni abrazo wawqi pani. Gloria a Dios, aleluya. Chayruni wawqi pani 13 años, 14 años nima, gloria a Dios. Juntakuykuni wawqi pani, mayor edad amiguykuna kara, nuqa haykurani wawqi pani pandillerokunaman, gloria Huaycanpi. Nuqa karani hincha de cristal wawqi pani, ukuypi aparqani como un ídolo. Chay hincha de cristal perdispa wawqi nuqa waqaq kani, trabajo tomakuyman haykuq kani, gloria a Dios. Riq kani wawqi pani estadioman. Loco hina qaparkachaq chaypi, gloria a Dios. Aleluya. Perdispan chaypi nuqa ukuypi kara una rabia, cólera. Aleluya, chay equipo perdispan. Pero hanaptinata wawqi pani hamukani, aleluya, tukar carreteranta, aleluya, aleluya, kusisqa, pero pasaron huk punchaw chay wawqi pani kusisqa, gloria. Paqarintinman hinalla wawqi pani chikniku ukuypi, gloria a Dios, aleluya, aleluya, gloria a Dios, hay poder la sangre de Jesucristo, oh gloria a Dios, wawqi pani, nuqa kawsarqani wawqi pani, chay uku pandilleropi wawqi pani casi 5 años. Gloria a Dios. Kuchiykunata hapispa peleaq kani, gloria, pandillerokuna, gloria. Amiguykuna kara, nuqapa amiguykuna kara, gloria a Dios, aleluya, pandillero se llamaba Los Reyes, gloria a Dios. Nosotros así wawqi pani, nuqa peleaq kani, hincha de Alianza, la U, chay hinchakunawan peleaq kani wawqi pani, sapa sábado, gloria a Dios, aleluya. Rumikunata wawqi pani chamqaq kani wasikunaman, ventanakuna, gloria a Dios, aleluya, gloria a Dios. Runa masita, gloria a Dios, aleluya. Chay kuchiykunawan rumikunawan chamqaspa, gloria a Dios, aleluya, Huaycanpi, aleluya. Trabajo tomakuspa wawqi pani a las 5 de la mañana kama, gloria a Dios, aleluya. Pero wawqi pani nuqa manam karachu sunquypi kusikuy, manam ni mamay ni taytay, gloria a Dios, aleluya, nuqata, aleluya, chay kay palabramanta wawqi pani, mana nuqata pipas willaykurqachu. Gloria a Dios, aleluya. Chay amiguykuna, gloria a Dios, riq wawqi pani, nuqa papanchik kayman urquykamuwan, hatun kusikuyninwan nuqapa vidayta cambiaykuwan, gloria a Dios, aleluya, testificanaypaq, maymantam papanchik urquykamuwan. Pim nuqa karqani wawqi pani, mana taytanchiyuq ukuypi kaptin, gloria a Dios. Nuqa karani wawqi pani, huk joven, 15 años, 14 años, gloria a Dios, involucrado en delincuencia, en el alcohol, aleluya, gloria a Dios. Chaypim ñuqa kawsarqani wawqi pani. Aleluya. Sapa sábado wawqi pani puriq kani cuchillowan, gloria a Dios. Ñuqapa sutiymi kara puntata wawqi pani. Chay panderokupi ñuqapa sutiyta mana pipas riqsirachu. Ñuqapa sutiymi kara camello sutiyuq ñuqata riqsiwaqku. Chaypi qalachan camellokunapa sutiq chapakuna sutin manam pipas riqsichu sutinmantaqa. Gloria a Dios. Chay punchaw purichkaptin wawqi pani huk punchaw karqa, sábado punchaw kara huk hatun fiesta. Ñuqatam gustaba wawqi pani chacalón, pascualillo, todo chicha, gloria a Dios, aleluya, noche azul, todo chaypim ñuqam kawsaq kani chay musicawan, gloria a Dios, aleluya. Chay sapa sábado riq kani fiestaman wawqi pani, chaypim kakura peleakuy wawqi pani, hincha de Alianza, hincha de la U, hincha de Cristal, aleluya. Chaypim ñuqa winarqani wawqi pani, aleluya, mikhuykunawan kuska. Chunka, 20, chay mikhuykunawanmi riqani cuchillowan rumikunawan chapaq, gloria a Dios, aleluya. Chay waykanpim kara hatun kara rumikuna manam kaypinachu waykanpiqa achkan chay puntata kara rumikuna, gloria a Dios. Chaypim wawqi pani amiguykunawan purispa wawqi pani runa masiykunawan ninqa wanuchirqaku amiguykuna. Pero ñuqa mana masta chay winakurqanichu porque ñuqa ukuypi kararaq manchakuyraq awninqa, pero amiguykuna runa masiyta awnin wanuchirqaku. Gloria a Dios. Awnin amiguykuna, gloria a Dios. Awnin runa masiyta chay amigun chay chikakunata violaspa puriq, gloria a Dios, aleluya. Pero chaymanta papanchik guardaykuwarqaraq, gloria a Dios. Huk puncha purichkaptiy wawqi pani chayna sabadonpi, aleluya, tomakuspayku, gloria a Dios, aleluya, que el Señor reprenda, aleluya. Ñuqapa sutiyta maskarusqaku amigo chay hincha de Alianza sutiyuqkuna, gloria a Dios, aleluya, ñuqata sutiyta, gloria a Dios, tarirusqaku. Gloria, ñuqapa sutiy kara Rubén, Rufredi, hinaspa chayta hermano sabadonpi, domingonpi riq kani wawqi pani mercadoman, gloria, chaypim hapirurqaku 10 hincha de Alianza wawqi pani. Chaypim wawqi pani ñuqata yaqala sipirurqaku, gloria a Dios. Qalaychan 10 mi wawqi pampapi una vez imaynam pelotata haytanku chayna wawqi ñuqata chaypi ñuqata yaqala sipirurqaku, gloria a Dios. Chaymanta wawqi pani taytanchik urquykamuwarqa, salvaykamuwarqa, gloria a Dios. Chaymanta wawqi pani ñuqapas chaymanta escapayta qalaykuni kay Limaman pasakamun waykamanta, gloria a Dios. Chaymanta wawqi pani ñuqapas kaypi Limapina llamk'aq kani ya 15 años, gloria a Dios. Pero kay Limapi kachkarani kay 28 pi, gloria a Dios. Tariruni huk amiguta, gloria a Dios. Chay amigo ñuqata pusawarqa wari, ñuqaqa manam yacharqanichu llumpayta, pero amigoy ñuqata masta trajuman, aleluya, gloria a Dios, aleluya. Yo, hermano, vine para desmascarar al diablo, hermano. Si diablo, hermano, ñuqata millayta ruwachiwarqa, pero kunanqa papanchim kaypi sumaqta kawsachiwachkan, gloria a Dios, aleluya. Sunquypim kusikuy wawqi wawaykunawan, gloria a Dios, pero puntata wawqi pani mamaytapas maqaqmi kani, gloria a Dios, aleluya. Hermanoy kaypi kachkan, hermano Antonio, gloria a Dios, aleluya. Paywanmi ñuqayku peleaq kani kunavis, gloria a Dios, aleluya. Misiwan algo hina, gloria a Dios. Maypipas wawqi peleaqmi kaniku, ñuqam karani una vez tacaño, gloria a Dios, gloria, mana ñuqa mana hermanoywan compartiranichu ni puli ñuqapa kara puntata achka pachaykuna, hermano kara menor ni mana sumpatachu sumaqtachu trabajara, pero ñuqa kani wawqi pari mana compartiranichu hermano wawqi. Chayman pay hapispa ñuqa hermanita maqaq kani, gloria a Dios, aleluya. Chaykuna mana papanchik urqurun kunan kunan wawqiwan kunan kawsakuni sumaq sumaqta, gloria a Dios, aleluya, paniykunawan, gloria a Dios, aleluya. Chaymanta wawqi pani hasta mastaraq wawqi, aleluya, mas trabajo tomakuyman, gloria a Dios. Chaymanta ñuqa tarirqani wawqi pani, aleluya, pensaq kani, gloria a Dios, maskarusaq kunanqa esposataya, esposaywanqa sumaqchik kawsasaq, gloria a Dios, tariruni wawqi pani, aleluya. Vida wawqi pani, verdad wawqi pani, aleluya. Tariruni huk enamoradata, gloria a Dios, aleluya, ya de 22 años ya, aleluya. Sumaqtachik kawsakunispa, gloria a Dios. Manam wawqi pani, aleluya. Masta wawqi trabajo tomakuyman, aleluya. Aleluya, masta maqayta qalaykuni warmitapas, gloria a Dios, aleluya. Chaymanta riq kani brujuman wawqi pani, consultaq, ñuqaqa brujutochik ñuqaqa paymi cambiawanqa vidayta nispa wawqi pani. Pero manam chay brujo vidayta cambiawarqachu wawqi pani, aleluya. 14 años wawqi pani, puriq kani, aleluya, brujupa chawpinpi, trabajo tomakuypi, aleluya, aleluya, gloria a Dios. Riq kani, aleluya, mercado mayorista chaypi kachka brujukuna achka wawqi pani. Chaymanmi riq kani, gloria a Dios, aleluya, qullqiyta apastin, qawachikuspa, gloria a Dios, aleluya. Chaypim chay brujo niwaq apamuy qullqita, kayta cambiasayki vidaykita, gloria a Dios. Pero manam chay brujo wawqi pani cambiarachu ñuqapa vidayta. Manam chay brujo sañachawrachu wawqi pani astawan ukuyman masta Satanás, aleluya, haykumura vidayman. Chaymi chiqniyta qallaykuni waykunata, aleluya, wawqiyta, panita, gloria a Dios, aleluya. Oh, gloria a Dios, aleluya. Chaypi purishkaptinmi wawqi pani masta peleayta qallaykuni, aleluya, aleluya, gloria a Dios. Waykunapa mamanwan, gloria a Dios, aleluya. Manam karuqachu wawqi pani sumaq kawsakuy, aleluya. Sapa punchawmi wawqi pani kara peleakuy. Sapa punchawmi wawqi pani, aleluya, gloria a Dios, aleluya. Chiqnikuy kara paypa ukunpi, ñuqapa ukuypi wawqi pani, aleluya. Nawrikuriam wawakuna wawqi pani, gloria a Dios, karana wawakuna, aleluya, kaypi kachkan, gloria a Dios. Mi hijo mayor, acá está, gloria a Dios, aleluya, aleluya, gloria a Dios. Ya mi hijito acá mayor tiene 15 años, gloria a Dios, para la gloria de Dios, hermano, acá estamos sirviendo a Dios. Aleluya, chao, wawqi pani, aleluya. Gracias, wawqi pani. Kachkami wawqi pani, más testimonio con él, wawqi pani, verdad que gloria a Dios. Pero kunanqa wawqi pani, taytanchik cambiaykuwan. Maymanta kunanqa ukuypi kachkan kusikuy hawkayayna, gloria a Dios. Num hawaykunina papanchikpa gloria, glorianta wawqi pani, acá estoy hermano, papanchimpa por la misericordia de Dios, hermano, estoy acá parado un día más. Aleluya. Doy gracias al Señor por todo lo que ha hecho en mi vida. Kusikuni wawqi pani, gloria a Dios. Gracias wawqi pani, kay kamaña ñuqapa testimonio. Kachkami wawqi pani, achka willakuni, gloria a Dios. Kanqam tiempo wawqi pani. Gracias, gloria a Dios. Aleluya. Hatunmi wawqi paniykuna Dios taytapa. Amén. Ñuqanchikpa kawsayninchikpi ima ruwasqan. Achka achkam wawqi panillaykuna. Amén. Tiempopas faltanmancha wawqi panillaykuna willakunanchikpaq. Sayraykusunchik Dios taytata yupaychasun wawqinchik Javier Salazar corokunata pay aleluya takiykunqa. Amén. Especial kachkan huk cuarteto nisqan wawqi paniykuna. Aleluya. Amén. Chaynaqa chay cuarteto preparakamunqakuna yupaychasqa kachun taytanchik wawqinchik Javier Salazar Tayta Diosman mas corokunawan takiykachiwasunchik. Yupaychasqa kachun taytanchik. Aleluya. Dios tayta kawsan. Alabanzas a Dios. Tayta Diospa sutinpi rimakaykamuykichik sapakamata. Amén. Haykam kusisqa, gloria a Cristo. Tayta Diospa wasinpi, gloria a Cristo. Alabanzas a Dios. Gracias tajuni Tayta Diosman, gloria a Cristo. Rimakuykuni sirvanchin Esther, gloria a Cristo. Y gracias tajuni Tayta Diosman kay qamkunawan kuska. Gloria al Señor, Tayta Diosta yupaychaykunaypaq, Tayta Dios quykuwan kay bendición gloria a Cristo. Alabanzas a Dios. Haykan hamurqanchik Tayta Dios alaba, gloria a Cristo. Alabanzas a Dios. Gracias tajusunchik Dios Taytanchikman nispa gloria al Señor takiykusunchik, gloria a Cristo. Gracias tajusunchik Taytanchikman. Gloria tajusunchik Señor Jesusman. Yawarta chaqchuspa huchamayaqman. Gloria, gloria kachun Señor Jesusman. Gloria, gloria kachun Señor Jesusman. Gracias tajusunchik Dios Taytanchikman. Gloria tajusunchik Señor Jesusman. Yawarta chaqchuspa huchamayaqman. Gloria, gloria kachun Señor Jesusman. Gloria, gloria kachun Señor Jesusman. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios. Waklla. Chay cruzpim Cristo ñakari Pullawarqa. Sapay Churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa Kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquyta. Kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakari pullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa Kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquyta. Kawsakunaypaq. Alabanzas a Dios. Aleluya. Hatunmi Tayta Dios. Huk punchaw Tayta Dios wañuykurqa qampaq y ñuqapaq, gloria a Cristo. Alabanzas a Dios. Yawarninwan rantiykuwarqanchik, gloria a Cristo. Alabanzas a Dios. Kutimunqa, gloria a Cristo, Señorninchik Jesucristo. Kaymanta hanaq pachaman apakunanchikpaq, gloria al Señor. Chaykama wawqi panillay. Tayta Diospi sayay fiel, gloria a Cristo. Tayta Dios kutimunankama. Waqayllaki vidaykiman hamunqa, gloria a Cristo. Tayta Diosmi fuerzata qusunki, gloria al Señor. Alabanzas a Dios. Kaykamalla ñuqawan, gloria a Cristo. Hermano Humberto continúan, gloria al Señor. Tayta Dios bendició a su gloria a Cristo. Alabanzas a Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik wawqi paniykuna, kusikusqam tarikunchik, sumaq fiestapim tarikunchik wawqi panillaykuna. Tumpachatawan suyaykusunchik, hamuchkanam Dios taytapa sumaq tanta, sumaq mikuy wawqi paniykuna, Dios taytapas qillqan, amén. Chaynaqa wawqinchikkunata pasaykaramuchun apurawllaman, especialta Dios taytaman quykusaqku, caballerokuna, kunan kay tardepi wawqi paniykuna. Pasaykamuchunku, yupaychaykusunchik huk takiwan wawqi panillaykuna. Sutinman kachun gloria, aleluya. Yupaychanchikmi taytanchikta. Gracias, papay. Chuyayam kawsaq Dios, sunquypi kawsan. Chuyayam kawsaq Dios, sunquypi kawsan. Yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Chuyayam kawsaq Dios, sunquypi kawsan. Chuyayam kawsaq Dios, sunquypi kawsan. Yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Chuyayam kawsaq Dios, sunquypi kawsan. Taki. Chuyallam Tayta Aleluya. Dios, sunquypi kawsan. Yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Aleluya. Tiyaykusunchik wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Huktawan Dios taytanchik saminchawasunchik wawqi-paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Haykam kay fiestapi kusikuchkanchik. Aleluya. Kaymi ñuqanchikpa fiesta wawqi-paniykuna. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa ñuqaykupas Tayta Diospa glorianpa wawqi-paniykuna preparakaykamuraniku huk especialwan caballerokuna wawqi-paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Ñuqaykupas quykusaq takiykusaqkuyá Dios taytanchikman. Gloria a Dios. Kay himno 3. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito Dios. Ancha sumaq Jesús nillayqa. Utqaymanmi kutipamunqa. Inti killa hamullaptinqa cielomanta urmaykamunqa. Inti killa hamullaptinqa cielomanta urmaykamunqa. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qhipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Señor nillay kutimuptinqa, urqukunam tuñirimunqa, qaqakunam rakinakunqa, llapa sacham chitqarikunqa. Qaqakunam rakinakunqa, llapa sacham chitqarikunqa. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qhipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Señor nillay kutimuptinqa, chaskakunam wichirimunqa, rumikunam takanakunqa, allpakunam kicharikunqa. Rumikunam takanakunqa, allpakunam kicharikunqa. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qhipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Uyarikuy runa masillay, iñikullay chaskiykusunki. Jesús niyqa kuyallasunki, kaymantaqa salvaykusunki. Jesús niyqa kuyakusqallay, kaymantaqa salvaykusunki. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qhipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Aleluya. Gloria a Dios. Uyarikuy runa masi. Tayta Diosmi kuyasunki qamta. Paymi hatunpi kuyakuspa qayasushkanki. Kaymantaqa salvaykusunki. Jesús niyqa kuyakusqallay, kaymantaqa salvaykusunki. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qhipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik paniykuna wawqiykuna. Gloria a Dios. Kaykamaña ñuqaykuwan wawqinchik Humberto continúan. Gloria a Dios. Aleluya. Mayna sumaqmi wawqi paniykuna kay takikuna sunqunchikman chayaykun. Amén. Sayariykusunchik kunan chayaykamun wawqi panillaykuna sumaq momento. Sumaq wawqi panillaykuna. Aleluya. kachkan Dios Taytapa sumaq qillqan ñuqanchikpaq wawqi panillaykuna, ñuqapaqqa hatun saminchakuymi, sumaq bendicionmi wawqi panillaykuna, Dios Taytapa siervan kuna ñuqa presentaykunaypaq, Dios Taytapa qillqanta willaykuwananchikpaq. Chaynaqa qam wawqi panillay, runamasi, amigo, amén, qawamachkankiku Facebook nintakama, aleluya, qam qillqaykamuwayku maymantam qawamusqaykita, maymanta uyarikamusqaykita. Amén, ñuqapa, aleluya, saminchakuyni, Dios Taytapa siervan, ñuqa presentaykunaypaq, Dios Taytapa siervan, Esther Castillo Galindo, amén. Haykam rimakuykunchu wawqi paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Taytanchikman kachun gloria, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria kachun. Diosninchik saminchasunkichik, llapallaykichikta. Amén. Diosninchik saminchasunkichik, llapallaykichikta. Amén. Aleluya. Kay hatun tiempomanta ñuqanchik ñunaykukunchik Tayta Diospa wasinpi. Amén. Kusikunim qamkunata rikuykuspa. Amén. Aleluya. Jovenkunata, caballerokunata, damakunata. Amén. Tayta Dios alaba yupaychay wasinpiqa suma sumaqmi. Amén. Tayta Dios yupaychay Tayta Diospa wasinpiqa suma sumaqmi ñañaykuna turaykuna. Amén. Aleluya, payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Aleluya, aleluya, alabay Diosninchikta, alabay. Amén. Napaykunim llapallan kay Facebook sutiyuq plataforma ukumantam. Amén. Aleluya, uyariwachkanchik ñuqanchikta wak Arequipa lawpi Tayta Dios saminchachun. Apurímac lawtapas Tayta Dios saminchachun llapallan quechua rimaqkunata Cuscopi kay tukuy Perú llaqtapi. Amén. Tayta Dios saminchachun hinaspapas Bolivia, Chile, tukuy lawmanmi ñuqanchik chayachkanchik. Tayta Diosman kachun gloria, Tayta Diosman kachun alabanza, Ayacucho lawman. Aleluya, hatunmi Diosninchik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Aleluya, ñuqanchikmi kay tiempokunapi kachkanchik kay Todos Santos nisqanpi costumbrepi kay kay watakuna kay kay killa, amén, 31 de octubre, amén. Chaymi ñuqanchik kunan Tayta Diosmanta yachasunchik imam chay, amén, chay wañuqkunapa punchawnin, amén. Paykunam ninku wañuqkunapa punchawnin fiestata ruwasun ninku chay religiosokuna, amén. Pero ñuqanchikpaqa manañam chaykunachu, mana. Ñuqanchikpaqa chaykunaqa hucham cristianokunapaq. Wakinkuna mana yachanchu, aleluya, kay kay paganismo, kay millay costumbrikunamanta, amén. Castellanopi huk law nacionkunapim sutin chay Halloween. Chay Halloween nin Todos Santos nispa. Todos Santos. Yachankichik ima Todos Santos kasqanta. Todos Santosqa chay wañusqakunapa punchawnin. Aleluya. Kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta ñañaykuna turaykuna. Amén. Aleluya. Qamkunapas yachanaykichikpaq. Gloria a Dios. Efesios libropi kichaykuychik llapallaykichik. Diosninchikman kachun gloria, payman kachun alabanza. Llapallan quechua rimaqkuna, Bibliata kichaychik, Efesios, amén, pichqapi, amén. Chayrakik pichqapi hinaspa chayaykusun. Aleluya, aleluya. Verso isqun. Aleluya, gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, amén. Gloria a Jesús. Llapaykichikchu ñañallaykuna. Leykapusqaykichik qamkunaman kay Diosninchikpa qillqanta. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Ñawpaqtaqa tutayaypim purirqankichik. Huktawan nisaq Efesios capítulo 5, verso 8. Raki pichqa isqun patachi. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Ñawpaqtaqa tutayaypim purirqankichik. Kunanmi ichaqa Señorwan hukllaña kasqaykichikrayku akchiypiña kawsachkankichik. Chaynaqa achkiypa churinkuna hinayá kawsaychik. Achkiypi kawsayqa sumaq sunquyuq kaymi. Allin kaqkunaraw kaqkunaraw kaq allin kaqkunaruwaymi chiqanman hina kawsakuymi. Señorpa munasqantayá ruwaychik. Tutayaypi kawsaqkunapa mana allinkuna ruwasqankunataqa amayá ruwaychikchu. Aswanqa mana allin ruwasqankumantayá qaqchaychik. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Teléfonoyuqkuna, amén, apaguen el teléfono, por favor. ¿Ya? Están haciendo ruido, amén. Kaypi uyarikuychik qamkunaqa kaypim kachkan Diosninchik. Kaypim rimapayasunkichik. Amén. Karupi kaqkunam qawakamunqa telefonomantaqa. Amén. Aleluya. Gracias Taytallay, Papallay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Oh Jesús, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Rimapayawayku Taytallay, rimapayawayku. Aleluya, aleluya. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna reverenciawan. Amén. Kay Diosninchikpa wasinpi kaqkuna yupaychaychik Tayta Diosninchikta. Yupaychaychik Diospa Tayta qampas chaypi kachkanki. Aleluya. Uyarimuchkanki Diosninchikpa qillqanta yupaychay. Yupaychay. Aleluya. Tayta Dios rimapayamusunaykipaq hinaspapas yuyayniykiman kutirimunaykipaq Tayta Diospa qillqanta allinta yachananchikpaq. Kay runa simi rimaqkuna mana ancha yachanchu. Aleluya. Imaynam kay costumbrekunamanta, Todos Santoskunamanta. Kay Lima llaqtapim chay Todos Santos sutichakun Halloween. Amén. Chay costumbrekunam hamurqa manam kay llaqtamantachu, sino karu llaqtakunamanta. Amén. Historia willakamun, aleluya, imayna mana allin runakuna, qamkuna yachankichikmi qallariyninmantam kawsan saqra mana allin. Aleluya. Satanasmi kawsan. Chay Satanasmi Tayta Diospa qillqanta mana runakuna yachananta munanchu, hinaspam paykuna huk qillqata ruwanku. Yachanaykichikmi qamkuna, huk qillqayuqmi satanistakuna. Satanistakunam, aleluya, temployuq paykunapas. Qallariyninmanta paykunam yupaychanku mamachata, taytachata, hinaspam achkallaña kan taytachan sutiyuq. Amén. Taytachankuna kay Perú llaqtapi kan mamacha, taytacha sutichan Santiago, Víctor, Temblores, mamacha Lourdes, imakunaña achkallaña mamachakuna kay Perú llaqtapi. Pero waklaw antiguamente karqa, amén, Zeus, karqa, aleluya, Balaam, achkallaña ídolo sutiyuq, achkallaña. Amén. Hinaspa huk sacerdotekuna druidas karqa chay sacerdote, mana allin sacerdotekuna, saqrapa sacerdotenkuna. Yachanaykim qam Tayta Diospam kan sacerdotenkuna, Tayta Diospam kan siervonkuna, kawsaq Diospa, pero saqrapapas kanmi sacerdotenkuna, saqrapasmi kan, aleluya, siervonkuna, voluntadnin ruwananpaq, pero chay siervonkunaqa ruwan mana allinta, runakunata chinkachinanpaq, runakunata huchaman apananpaq. Kay Todos Santos, kay Perupi, yaqa llapan mundopi kachkan, amén, 31 de octubre, chayta suticharikun, amén, saqra, amén, celebración kananpaq. Churarun calendarionpi San Gregorio, chaypi churarun calendariopi. Imapaq? Paypaq al punchawnin kananpaq. Cumpleaños de Satanás, 31 de octubre. Todos Santos. Amén. Primero chay akchiyninman, 1 de noviembre. Amén. Castellanopi. Pero quechuapi, amén, punchawnin, saqrapa punchawnin. Aleluya. Amén. Saqrapa punchawnin. Chaymi kay saqra yupaychachikun kikinta. Imaynam Tayta Diosta runakuna, paypa llaqtan Tayta Diosta yupaychan. Entonces mana munanchu Tayta Dios, kay saqra, perdón, mana munanchu Tayta Diosta yupaychananchikta. Kay saqra munan payta yupaychananchikta, saqrata yupaychananchikta. Chaymi pay inventaron calendarionpi. Chay San Gregorio nisqan chay tiempokunamanta pay inventaron payta yupaychanankupaq. Paymi Tayta Diosta, Tayta Diospa contranpi hatarin. Tayta Diospa contranpim hatarin pay. Pay yachan, Satanás yachan, pay sapallan, Dios sapallan adoración merecisqan. Pero pay nin manam pay kanmanchu, ñuqatam adorawanan runakuna. Chaymi inventaron religionkunata, chaymi inventaron taytacha mamachata, fiesta patronalkunata, idolatriakunata, pay inventaron imapaq? Adorachikunanpaq. Payta runakuna yupaychananpaq. Hinaspam kay punchawninpi, kay Todos Santos nisqanpim, aleluya, runakuna imatam ruwarunku? Paykunam nin, kay Todos Santosmi Día de los Muertos, amén. Wañusqunapa Satanaspa punchawnin, pero chaymantapas runakuna wañusqakuna punchawnin, difuntukuna punchawnin. Chaymi pay yachachin runakunata, qamkuna mikuyta ruwanaykichik, chay punchawmi 31 de octubre, ami 1 de noviembrepaqmi santo mikuyta churanaykichik, paykunam hatarimunqa, hinaspam hamunqa visitaqniykichik, aylluykichik wañuqkuna, abuelaykichik, mamaykichik, taytaykichik, pim wañukurqa, paykunam hatarimun, paykunam chayta engañaron runakunata, hinas runakuna chayta ruwan. Todos Santospi ruwarun, yaw kunan Todos Santos, costumbre ya, amén. Pero chay mana munanchu Tayta Dios, chaypaq llumpay abominación, Tayta Diospa llumpay hucham chay runakuna chayta ruwaptin. Pero kay Satanasta kasukunku yaqa llapallan runakuna, hinaspam chay Todos Santosta, Día de los Difuntos, Día de los Muertos nisqanpi paypas yupaychachikuchkan. Aleluya. Pay chay punchaw, Día de los Difuntos punchawmi, manam kay Perú llaqtallapi chay costumbriqa kanchu. Chay costumbriqa kachkan Estados Unidos, Inglaterra, waka Irlanda sutiyuq Inglaterra, chaypim chay lluqsimurqa. Chaypis paykuna sacrificiota ruwanku. Ima sacrificiotan ruwanku? Paykuna nin, amén, aleluya, Todos Santos, tiempo kay Satanasta de frente paykuna alabanku, yupaychanku. Amén. Hinaspam paykuna chay yana yana misikunata paykuna sipinku, hinaspapas animalkunata, hinaspas yawarninta tomanku chayna sapa sapa wata. Chay imaynam fiesta patronal tusunku runakuna gastanku qullqinta, aleluya, hinaspa tuntunku mamachanta, chayna paykuna sacrificiota ruwan. Pero Satanaspaq directamente, hinaspa Satanás mañakun nin, manaña munanichu ñuqa animalta, munani wawakunata, sacrificio wawakunatapas sacrificanku, jovenchakunatapas sacrificanku, wak apu llaqta nacionkunapi. Pero kay Perú llaqtapiqa, amén, aleluya, masta paykuna ruwanku mikuykunata almapaq nispa. Pero ñuqanchik yachanchikmi, almaqa wañuspaqa manam muyunchu. Sat demoniokunalla muyun. Almaqa Tayta Diospa makinpi. Aleluya, manam lluqsimunmanchu. Wañuruspaqa pasanmi destinunman. Quizás cieloman, paraisoman, maylawmancha Tayta Dios churan. Pero manam muyunmanchu. Pero llumpa llumpaytam engañaron Satanás runakunata hinaspa nin, almanmi, ayanmi muyunqa, ayanmi kaynachkan. Ay, pero manam demonio. Chaymi quizás qam hukaq vez rikurqanki wañuq wañuq wañusqata o kawsasqatapas huk qarita huk warmita rikurqanki. Yaw rikuruni wak fulanata, fulanota, pero manam paychu, demonio pachakun. Chaymi kaypi nin, aleluya, ay, gloria al nombre del Señor, segunda de Corintios 11, 14. Chaypim nin, qamkunam yachanaykichik, kay saqraqa pachakunmi, aleluya, como ángel de luz, se disfraza, aleluya. Amén. Kay Satanasqa Tayta Diospa enemigon, ñuqanchikpa enemigon, runakunatam ñañallaykuna, turallaykuna llumpa llumpayta engañarun. Hinaspam pay kay Todos Santospi, aleluya, Todos Santospi alabachikun. Paymi imaynam imayna imatam pay munan? Tayta Dios hina kayta. Imaynam Tayta Dios merecen alabanzata, paypas nin ñuqatapas alabawachunku. Hinaspam pay imaynam pay disfrazakun ángel de luz nisqanpi hinapas, amén, aleluya, payqa manam manam payqa presentakunchu imayna kasqanman hina, payqa millay, payqa llullay, payqa sipikuy munaq, payqa milla millay Satanasqa, manam imapas allinnin kanchu saqrapaqa. Chaymi nirqa Juan 10:10, kay saqra mana allinqa hamurqa, imapaqmi? Runakuna wañuchinanpaq. Llumpa llumpay llulla llulla runakuna engañananpaq. Achka achkam runakuna engañasqa purichkan. Taytachapa mamachanwan hinaspapas kay Todos Santos tiempopi paykunapas saqraman ofrecichkan mikuyta. Manam difuntokunamanchu, saqramanmi. Engañarun hinaspa nin, quwaychik, mikuyta churaychik. Hinas rikusun, paykuna nin, gustarqam kay mikuy, kay, kay papanchikman, mamanchikman churaykapusun. Ruwanku tukuy mikuyllataña, misaman churaykunku, puñunku, hatarimunku. Chay hinaspa Calentadota mikurukunku. Almapa mikusqa, almapa kasqantaqa mikurukunku miskita. Pero imanasqa chay alma mana mikurachu? Demoniokuna espiritukunaqa mana mikunmanchu. Aleluya. Gloria al Señor. Yanqam chay chay llullakuna ñañaykuna. Chaymantam Tayta Dios urquruwanchik. Chay practicaqkunaqa saqrapa makinpim kachkan. Chaykunatam quechua rimaqkuna yachanan. Aleluya. Chaymi apóstol Pablo nirqa, amañam qamkunaqa, aleluya, engañachikunkichikchu. Porque hinallam Satanás engañachkan. Hinallam Satanás engañachkan kay Todos Santos ukupi nichkan, amén. Chaymi achkallaña runakuna cementeriota rin, waytata apaspa, apachkan yakukunata, imakunatapas difuntoman. Pero ñuqanchik yachanchik, chay costumbreqa, aleluya, paganos runakuna, huchasapa runakunapa costumbrinmi. Ñuqanchikqa yachanchik, runamasinchikta ñuqanchik, ayllunchikta pamparunchik, chayqa manañam chaypi kanñachu chay runaqa, chay runaqa kachkan Tayta Diospa qayllanpi o maylawpipas, pero manam chaypiqa restollanmi kachkan, manañam sientinchu, kay imaynam kay mesa, chaynam kachkan, yanqam chaykunata ruwanku, amén. Chaymi costumbrekuna. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Amén. Nitaqmi mikunpaschu, pero engañachkan saqra. Hinaspa runakuna churaykun umanman sunqun apay mikuyta, apay waytata, llapallan cementerioman rezakunku. Imataq rezo? Saqra yachachisqanmi rezopas. Manam kanchu Bibliapi rezokuna. Kachkan Padre Nuestro discipulokuna allin mañakunanpaq, Tayta Diosta hatunchananpaq, ama imapas faltananpaq, hinaspapas, aleluya, runa masinta pampachananpaq. Perdonayku ñuqaykuta imayna ñuqaykupas perdonanaykiku chayna chaykuna yachasqa yachayniyuq kananpaqmi chay modelo Padre Nuestro, pero manam repetinanpaqchu Padre Nuestro, Padre Nuestro, Padre Hermana María, chaykunaqa manam Tayta Diospachu. Tayta Diosqa munan ñuqanchik tukuy sunqunchikwan mañakunanchikta. Tayta Diosqa munan tukuy sunqunchikwan asuykuspanchik yupaychananchikta. Aleluya. Chaymi cristianokuna ñuqanchikqa manañam ñuqanchikqa practicachwanchu kay kay wañuy wañuqkunapa punchawninta manañam. Chayqa manam ñuqanchikpaqchu. Cristianokunaqa yachanñam, manam cementeriokunaman apachwanchu waytakunata, yakukunata, nitaqmi churachwanchu mikuykunatapas. Saqrapa nisqanmi chay. Ñuqanchikqa saqrapa munasqanta manam ruwachwanchu. Ñuqanchikqa ruwananchik Tayta Diospa nisqanta. Ama ya, aleluya, engañachikuychikchu. Ama ya ninmi Diosninchik, aleluya. Tutayaypi kawsaqkunapa mana allinkuna ruwasqankunataqa amayá qamkuna ruwaychikchu. Tutayaypim chayta ruwanku paykuna. Amayá, aswanyá qamkuna qaqchaychik. Castellanopi nin aswan reprendiychik, reprendiychik. Satanasmi ñañaykuna engañan runamasinchikta. Ñuqanchik chaykunatam reprendenanchik. Ñuqanchikmi yachachinanchik. Aleluya, saqra mana allin hinallam engañanqa mana mana umayuq, mana Cristo sunqunpi runakuna kaptin. Pero Cristo sunqunman hamuruptinqa manam engañayta atinqachu. Chaymi kay palabra predicasqa kana. Chaymi kay palabrata qampas apanayki. Aleluya, gloria al Señor. Chay Halloween, Todos Santos, chay fiesta patronal, chaykunaqa manam Tayta Diosta, aleluya, agradanchu. Chaymi Diosninchik, aleluya, nirqa, amén, kay segunda de Tesalonicenses, Nuevo Testamentopipas 2.4, chaypipas ninmi, kay saqraqa, aleluya, hatarinmi. Imamanta hatarin Tayta Diospa contranpi. Mana munanchu Tayta Dios yupaychananchikta. Hatarin. Chaymi mana munanchu runakuna Tayta Dios riqsinanta. Mana munanchu chiqapuni espiritupi Tayta Diosta alabananta. Saqra mana munanchu. Saqraqa munan chay taytachanta mamachanta ñawpaqman churananta. Imaynam brujukunapas churan. Ñawpaqninmi taytacha mana riqsirankichikchu. Chay brujo layqakunaqa llumpa llumpay engañakuqmi Satanaspa wawan kasqanrayku. Chaykuna hasta Bibliatapas apanku brujería ruwananpaq, churaykunku crucifijokunata, amén, imagenkunata lliw churaykunku chayman qunqurinanpaq, chayman iñinanpaq. Chaymi, aleluya, Satanaspa engañon. Chaymi nin kay segunda de Tesalonicenses 2.4, qamkunam yachanaykichik, kay saqra mana allinqa hatarikunmi. Tayta Diospa contranpi, Tayta Diosta yupaychanata mana munanchu. Ale hinaspam hasta templomanpas yaykuramunman payta alabana, alabanankupaq, runakuna alabananpaq. ¿Sabes imata maskan kay saqra? Pay alabachikuyta, payta ñuqanchik alabananchikta. Quizás qhipa tiempopi alabarqanchik tayta mamachapa qipanpi kaspa. Haykach qam uyariwachkankichik, qamkuna wañuqkunapaq mikuykunata ruwaranki. Amén. Chay paganismota qampas practicarqanki. Aleluya. Ñuqa rikurqani abuelitayta. Abuelitay, aleluya, Todos Santos chayaramun. Hinaspam achkallataña coronakunata apaq kachkan tiyuypaq, abuelaypaq, comadreypaq, imata kayna coronakunata. Ñuqa niq kani, mamay, kaynallaña coronaykiqa, faltanraq, ruwanayraq más. Ima? Hinaspapas yanukunaymi. Gustaqmi mazamorra kay tiyuykiman, tragonpas gustaqmi kayman, churanaymi llapanta misaman mikuqmi hamunqaku. Imatam qayachkan demoniokunata? Chayna nin, pero vidan millay millay, wawankuna adulteriopi, wawankuna machaypi, takanakuypi. Qamkuna rikuwaqchik chay matrimoniopi chay taytacha mamacha ruwaqkunapa qam yachawaq vidanta, llakim vidan. Villan qullqinpas kanmanchá, pero vidanqa mankanchu moral, paykuna kachkan, aleluya, pinqaypi, paykuna kachkan unquypi, paykuna kachkan llakipi, saqrapa makinpi kayqa sasam ñañaykuna. Saqra makinpi kaspaqa saqraqa ñakarichisunki, saqraqa unquchisunki, saqraqa engañakusunki. Chaymi qam Cristoman asuykamunayki, chaymi qam Bibliata kasukunayki. Aleluya, gloria kachun Taytanchikman. Ima mana allinmi kay. Amén. Chaymi ñuqanchikpas conviertirukunchik Tayta Diosman. Runakuna, ayllunchikkuna, amén, utaq riqsiqninchikkuna nin, maymantaq richkanki, imamanmi richkanki? Chay runakunaqa ma yanqam, yanqam, ama riychu, ama riychu, qullqillata munan, kaykunaqa hina saqra usan runakunata, ama ñuqanchik fiel kananchikpaq, ama ñuqanchik salvación tarikunanchikpaq. Saqraqa kachkan chay millay león hinas, manapuni munanchu Tayta Dios riqsinanchikta, manapuni munanchu hanaq pachaman chayananchikta, ñañaykuna, turaykuna, mana munanchu. Pero Cristonchikmi hamurqa, imamanmi hamurqa? Pay hamurqa, vidanta qurqa, wiñay kawsayman chayananchikpaq, allin kawsayman chayananchikpaq, alli vidaman yaykunanchikpaq, chiqap vidaman yaykunanchikpaq. Hatunmi Diosninchik, ñañaykuna. Saqrakuna engañan mana umayuq runata, warmita, pero ñuqanchiktapas engañaruwarqanchik, pero huk punchawmi riqsiykurqanchik Cristonchikta, chaymi ñuqanchik kanchik libre, chaymi ñuqanchik yupaychanchik Tayta Diosta, chaymi ñuqanchik paypa makinpi kawsakunchik. Riqsinayki mana allinta, riqsinayki may mana allinta, aleluya. Chayqa mana munanchu allin kaqkunataqa. Millayllatam paykuna munan. Uyarichkankichikchu, ñañaykuna? Aleluya, alabay Tayta Diosta, alabay. Chaymi Primera de Corintios capítulo 10, Primera de Corintios capítulo 10, verso 20, chaypipas nichkan, kay gentil razakunam, aleluya, chay taytacha mamachantam paykuna yupaychanku, aw? Chaymi nin, kay gentil razakunam sacrificanku, aleluya, mana allinta. Idolokunata paykuna sacrificioman churanku, pero manam idolokunatachu paykunaqa yupaychachkanku, demoniotam yupaychachkanku, Satanastam yupaychachkanku. Kaymi Biblia, Biblia católica kachkan kaypi. Amén. Aleluya, runakuna wakin ingenuo, mana yachayniyuq, paykuna piensan Tayta Diostam ñuqa yupaychachkani, mamachapi mamachallam kay, paypa sutinpim chayachkani Tayta Diosman, kay taytachaypa mamachaypa sutinpim chayachkani Diosniyman, chaymi ñuqa apachkani kay fiesta patronal, chaymi ñuqa pachantapas quykuni, quykuni coronantapas, quykuni cervezakunatapas celebranaykupaq. Tayta Diospaqmi, manam Tayta Diospaqchu, Satanaspaqmi chay, mana allinpaqmi chay, aleluya. Bibliam ninman, ñuqachu nini, saqrapaqmi paykuna sacrificanku. Chaymi sutin prácticas ocultistas, amén. Satanismo, aleluya. Chaymi qam yachanayki amaña kaykuna practicanaykipaq. Chaymi saqra kunan tiempopi ruwachkan achkallaña iglesiakunata. Achkallañam iglesiakuna, templokuna. Amén. Bibliata hapiykuspanku mana allintachu yachachinku. Qam yachanayki Estados Unidos. Amén. Aleluya, Colombia. Tukuy lawpi, kay Lima llaqtapipas kachkanmi templo satánico. Kay San Jacinto lawllapim, qhipallapi kachkan templo satánico. Huk bisawunmi yana yana pachasqa. Kayta ñakawananchikpaq, ñakachu kay tuñichiy, kay templo tuñichiy. Tuparuni jovenwan. Joven yaykuramun. Hinaspa niwan, imata kaypi ruwanki? Arí, kamachimuwanmi tuñichinuwanchik. Ñuqaykum mañakuchkaniku qamkuna tuñinaykichikpaq. Ñuqamkunam, qamkunam ñuqaykupaq problema. Mana allinta llamkayta atinikuchu, qamkunam reprendewachkankiku, qamkunam runa yachachichkankichik. Qam ima ninki, allinmi yachachisqaykichik, pero ñuqataq ñuqaqa manam lluqsiymanchu kay satanismomanta sipiruwanmansi. Ñuqa nini huchaykimanta wanakunaykim, allinchu kachkanki. Manam pipas tuñichiyta atinqachu Diospa wasintaqa. Manam pipas tuñichiyta yachanqachu wawankunata, iglesianta, manam atinmanchu. Palabram nin claro y claro, pitaq hatarimunman Tayta Diospa iglesianpa contranpi, manam atinmanchu. Ñuqanchik allin kawsaptinchikqa ñañaykuna, turiykuna, saqraqa mana wañuchiyta atiwachwanchu, nitaqmi qipaman kutichiyta. Pikunatam kutichin? Kutichin qipaman iskay uya warmita, iskay uya qarita, mana allin Tayta Dios kuyaqta, mana allin serviqta. Pero Tayta Dios kuyaqkunataqa, Tayta Dios churan cerconta, Tayta Dios chuyan huk angelta ñawpaqman apanawananchikpaq, ñawpaqman apawananchikpaq. Alabasqa kachun Tayta Diosninchik. Gloria al Señor, aleluya, ñañallay, turallay. Chaymi Apocalipsis libropi, kichaykuy Apocalipsis 21, amén. Apocalipsis 21, chaypim kachkan huk hatun palabra. Qam ñuqa kayta leespa nini ima kaynachu runakuna kawsan. Ñuqap umayman mana ñuqa kay evangeliopi ñuqa yachani imayna milla millay kawsaq kay pachapi kaqkunata. Uyariy kayta. Ninmi kaypi. Amén. Leey. ¿Sabes ima ninmi Apocalipsis 21, 8? ¿Sabes pikuna mana yaykunqachu hanaq pachaman nin? Mancha, manchatikunaqa. Pi manchatikuna? Cobardekuna. Mana Cristoman qatikuyta atinchu. Cobardekuna, manchatikuna, mana iñiqkuna, que no tienen fe. Aychawan millakuypaq kaq ruwaqkunaqa. Aleluya. Runa wañuchiqkuna. Kanchu runa wañuchiqkuna? Kansi runa wañuchiqkuna. Hucha, huchapakuqkunaqa, layqakuqkunaqa, idolokuna yupaychaqkunaqa, hinaspa hinaspa llullakuqkunaqa azufriyuq nina linwachkaq huchamanmi wischusqa kanqaku. Aleluya. Yachachkankichu kay millay runakunata? Religiosokuna, chay layqayuq brujukuna, hechicerokuna, idoloyuqkuna. Gloria al Señor. Amén. Imam huchan paypa Tayta Diospa qayllanpi milla millay hucha sipinakuqkuna. Chayna runakunam kan kay pachapi. Chaykunaqa manam yaykunqachu hanaq pachaman. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik almakunapaq, Tayta Dios salvananpaq, ñañallay, turallay. Amén. Mana yaykunqachu kay mana iñiyniyuq. Los abominables, imaynaya chay abominables, Tayta Diosta piñachin sapa punchaw, piñachin, piñachin, llumpayta huchapakuspa. Tayta Diosmi qawawanchik ñañaykuna. Tayta Diosmi qawawanchik sunqunchikta, imakuna ruwasqanchikta qawawanchik. Aleluya, chaymi kay pachapi kan abominables, o sea, ima huchan milla millay puñunku taytanwan, mamanwan, wawanwan, violanku wawanta, imaynaraq chay homicida, sipin mamanta, sipin taytanta, pitapas sipirin, cuchilluwan, cuchilluwan purinku, revolverwan puyinku. Esos son los homicidas. Amén, aleluya. Chaykunam Satanaspa ruwasqan, saqrapa munasqan. Aleluya. Chaymi ñuqanchik Santo Espirituwan juntachikunanchik ñañaykuna. Aleluya. Runakuna salvakunanpaq, palabra willakunanchikpaq. Imaynam kay runakuna mana manchakunchu sipiyta, mana manchakunchu chapakuyta. Ñuqanchikri uyarichkankichikchu? Ñuqanchikri kachkanchik Tayta Dioswan. Ay, mana rimaytapas atinkichu, nitaq predicankichu, nitaq kanchu atiyniyki, iskayrayachkanki. Manam ñuqa riymanchu, trabajakunay, mikukunay, kaykunata ruwakunay. Manam, manam ruwaymanchu, ñuqa tiyakuyllam tiyakunay. Amén. Kaypim ñuqaqa tiyasaq, mana wakman riymanchu. Tayta Diosmi qamta huk punchaw ñam hamuchkanña nisunki, imata ruwarqanki? Ñuqa qamta salvarqayki, ñuqa qamta hatuncharqayki. Qamri tiyakuylla tiyakurqanki, pero kay San Pablo llaqta mam tiyakuylla tiyakunmanchu. Hatarisunmi, predicachkanchikmi, willakusunmi. Aleluya, saqratam desbaratosun, desbaratasun mana allinkuna ruwasqanta. Tayta Diostam yupaychasun, ñañaykuna, turaykuna. Hinaspapas kan kay pachapi layqakuna. Amén. Layqakuna, brujukunayá. Imaynam paykunawan brujerianta ruwan? Disfrazakun como ángel de luz. Ay, imaykitaq nanan, kaynasunki, waknasunki. Satanás quizás qamriranki ima brujeriaman. Amén. Kaymi viday, willaykuway. Ah, qam, saqraqa imaynam chay demonio chayarun, demonioqa saltaykun brujuman, hinaspa yachan imaynam qayna punchaw ruwasqanta o rato niqman, o sea, hace 2 horas ima ruwasqantapas. Hinaspam nin, ah, qam pelearunki qusaykiwan aw, chiqapuni pelearun. Ari, ay qusayki kayta nisuranki, ari. Entonces, yaw kay brujuqa yachasqam, demoniokuna yachan imayna vidayki kasqanta. Hinaspa willaykun imayna kasqaykita engañananpaq. Satanasmi engañakun, haykam uyarichkankichik. Satanasmi engañakun, engañakun. Señor reprenda. Chaymi qamtapas chay ñawiykita ya. Amén. Mana munanchu uyarinaykita. Pero qam valiente kanayki. Qam kanayki atiyniyuq. Qammi ñañallay, turallay, aleluya. Kanayki. Ima nichwancha que es Cristo, amén, castellanupi, poderoso. Amén. Fuerte, atiyniyuq. Chay mana allin llullakunata, saqrakunata wischunanchikpaq. Amén. Kay runakuna, llullakuna, manam paykuna chayayta atinqachu hanaq pachaman. Pero juicio finalpim paykunas imaynam kanqa? Wischusqa. Mayman? Chay lago de fuegoman. Amén. Imarayku? Saqrawan engañachikusqanraykuya. Manam qam engañachikuwaqchu. Aleluya. Wakinkuna mana umayuq, imananta pobre Satanás, allinmi, mana imana allin kanchu taytacha mamacha, tusi, manachu allin trago tomakuy, manachu allin tusukuy, ninku wakinkuna. Imataq, imanantaq, ya qam ninki imanantaq, pero Tayta Dios mana munanchu, chaypaqchu manam Tayta Dios qusurqanki qanman kawsayta, manam chaypaqchu qusurqanki. Tayta Dios qusurqanki kawsayta allin kawsanaykipaq, payta yupaychanaykipaq, payta, aleluya, paymanta rimanaykipaq, honranaykipaq, hatunchanaykipaq. Chaypaqmi Tayta Dios kawsayta quwarqanchik. Runakuna, imanantaq, imanantaq? Ah, chaynam nirunki, imanantaq? Tayta Diospa qayllanpi kaspayki. Aleluya, amam qam engañachikuwaqñachu. Mam, amam. Amén. Chaymi qam yachanayki. Mam Tayta Diosninchik cambianchu. Imaynam karqa qipa tiempopi o ñawpaq tiempopi, antiguo tiempopi, paypas Moisesta nirqa yanqataq idolokunata yupaychawaqchik. Yanqataq. Haykam alabachkankichik Tayta Diosta. Yanqataq. Yanqataq waykichiktapas apawaqchik ninaman. Yanqataq waykita, aylluykita apaq agorero, yanqataq apawaq adivinación nichkanmi Deuteronomio 18:10, Antiguo Testamentopi. Qipa tiempokunam yachachirqa, porque engañakurqa. Maymantam engañayta qallarirqa Satanás? Eva tiempomanta. Amén. Evata engañarurqa. Ah, ciertochu, ciertochu Dios nisurqanki ama mikuychikchu nispa. Manam chaynatachu niwarqaku. Ar mikuychik niwarqaku. Wak chawpipi kaqllatam ama mikunkichikchu. Pay nirqa, yanqam chay, kasuchkanki chayta. Tayta Dios yachanmi, kayta mikuruspaykim pay hina kanki, yachayniyuq kanki, allinta, mana allinta yachanki. Ah, cierto, cierto. Qaway miski miskim kay. Así que Satanás disfrazakun allinchaman. Amén. Miski simiman, chaymi qam riqsinayki. Si qampa kanqa Santo Espíritu, manam engañachikunkichu piwanpas. Wakinkuna miski simimunqa, ima maytaq rinki? Ama riychu. Ah, manam kay, ah, cierto. Pero si qam orakuwaq, si qam Tayta Diosta manchakuwaq, Tayta Diospa honrawaq, manam kasuwaqchu chay runakunata. Palabrantam kasuwaq, allin kawsaytam kasuwaq. Payman kachun gloria, aleluya. Chaymi pay mana cambianchu nitaqmi cambianqachu Taytanchikqa. Manam cambianqachu. Taytanchikpa qillqanqa ninmi kaynata, pasachun kay pacha, ima kay pacha hanaq pacha pasachun, hanaq pacha rimachkan kay cielokunamanta, kay estrellakunamanta, kay lucerokunamanta, intikunamanta, killakunam, chaykuna pasanqa. Kay pachapas, montekuna, lamar quchakuna, pero qillqanqa manam pasanqachu. Porque Tayta Diosmi ruwachkan nuevos cielos, nueva tierra ñuqanchikpaq. Kay sasachakuykuna pasanqam. Manam hina kaqllapichu kawsasun ñañaykuna, turaykuna. Kay sasachakuykuna pasanqa. Ñam pasachkanña. Ñuqanchikpa ñam pasachkanña. Cristonchikmi hamunqa kayllañam. Aleluya. Wiñay kawsayniyuqmi ñuqanchik kanchik. Haykam amén ninkichik. Wiñay kawsayniyuqmi ñuqanchik kanchik ñañallay, turallay. Aleluya. Haykam kusikunkichik chaywan. Haykam kusikunkichik ñañallay, turallay. Wiñay kawsayniyuqmi kanchik. Chaypaqmi Tayta Dios unanchawarqanchik. Chaypaqmi Tayta Dios quykuwanchik qillqanta. Kay sumaq qillqanta quykuwanchik. Ama ñuqanchik saqrawan engañachikuwananchikpaq. Satanasmi engañakun. Kay taytachawan, mamachawan, millay kawsaywan, kay kay waqllikuykunawan, layqakunawan, chaymi Satanaspa, aleluya, ruwasqan. Amén. Aleluya. Chaymi ñuqanchik mana chaykunaman yaykuchwanchu, mana, mana. Ñuqanchikqa ayqikunanchikmi chaykunamanta. Amén. Chaymi, aleluya, imaynam kay Halloween wawakunapaq chay mana allin, amén, ruwarun. Imata disfrazakunanpaq? De bruja. Ama wawachallay, imaynam Vicky disfrazarunman Belenta Ama churasqayki kay escobata, kaynaykita, brujacham kanki qam. Chaytam nin, Satanaspa ruwasqanmi chay. Calabazakuna, chaykunas, amén, aleluya, linternan, saqrapa linternan, aleluya, churanku, amén, chay satanistakunam chayta inventan. Imapaq? Satanás kusikunanpaq. Satanás asikun. Ayllukuna chay disfraz paytam yupaychachkanku. Chaymi chay adornokunata churanku bancokunapi, tukuy lawpi. Imanasqa tukuy tukuy llaqtam engañasqa kachkan saqrawan. Yachankichikchu? Ñuqanchik kanchik humilde runa, wakcha runa, wakcha warmi, yachanchik chaykunata, paykuna entiendenchu. Mama allinchu ruwasqan imanantaq allanta, pero paykuna kachkan loco hina. Chaymi kay pandemiakuna chayaramun, manam kanchu hampiq pay, kay hampi pay hampi kay Italia, chay apu nacionkuna, Europa chaykuna mana kanchu medicina kay kay COVID-19 paq kanchu. Ñuqanchik necesitanchikchu medicina. Ñuqanchikpa medicinanchik Cristo. Ñuqanchikpa hampiqninchik Cristo. Ni munanchikchu ni joyita, jorjita, nada. Ñuqanchik munanchik Cristonchikta. Payllapim imapas ñañaykuna, turaykuna. Chaytam qam entiendinayki, haykam entiendichkankichik ñañallay. Aleluya. Hinaspam ama qunqanaykichu kay sumaq palabrata, amén. Aleluya. Porque kachkan chay layqakunaqa karqa siemprem karqa chay layqakuna. Apóstol Pablopas willakamun Hechos 19, chaypim pay evangelista karqa Éfeso llaqtaman. Chay Hechos 19 willakamuchkan imaynas huk warmi kasqa, amén, layqapi llamkaq. Karqa jefen, pero layqapi, layqapi, layqapi. Chay qullqita ganaq layqawan. Brujokunaqa cobranmi, yacharankichikchu? Brujokuna hamur imatam munanki? Arí, wak warmitam ñuqa munani, qam este wañurachiy utaq apamuy ñuqaman. Imakunach mañakunku? Brujo, amén. Haykatam pagawanki? Ah, ñuqa haykataq cobrawanki? Ñuqam ñuqa cobrachkani chay trabajopaqa, chay hatun trabajom chay. Qamtaqa pagawanki 5000, 10000, nispa nin. Amén. Chaynan kay warmi ganaq brujerianwan. Aleluya. Hinaspa kay warmi practicaq chay ganakunanpaq. Hinaspas magia, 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 yuyariankichu magia negra, magia blanca ninku. Iskaynin mana allin saqrapaq. Manam kanchu magia buena kanchu magia blanca. Huchaqa hucham, layqaqa layqam ñañaykuna turaykuna. Entonces kay magiawan llamkaq, aleluya. Hinaspa achkallaña gana ganakuq kay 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 layqawan. Hinaspa chaypi chayarusqa apóstol Pablo. Porque kay warmi nisqa, yaw, kay kachkan siervo, siervo, qaparqa chayta qallaykusqa, qawaykusqa saqra ukunpi kasqanta hinaspa wischusqa, saqra mana allin, wischuyki kay warmimanta. Desmayarusqa. Hinaspa chay warmi manaña munasqachu chay layqawan negocio ruwayta. Apóstol Pablopa qipallanpiña puriq. Hinaspa jefen chay achka qullqi ganachiqta sipiyta munasqa Pablota, imatam ruwarunki chay warmita? Chay warmiqa trabajadoraymi karqa, saqra fuera wischuq pay, porque Pablo karqa Santo Espirituwan hatun juntasqa. Ima allinmi hatun juntasqa. Entonces chay layqaqa, amén, gloria al Señor, siemprem karqa. kunan hasta Satanás kawsachkan kay pachapi. Satanás watasqa kaptinmi manaña kanqachu layqa. Hamuchkanmi chay tiempopas. 1000 watam Cristonchik gobiernanqa kay pachapi. Chaypi manañam kanqachu layqa, manañam kanqachu waqay nimakunapas, cambianqam. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Entonces ñañaykuna, turaykuna, manam ñuqanchik, manam qam ignorawaqchu chaykunata. Qamkuna quizás mana uyarankichu chay ouija nisqanta. Jovenkunam amin kansi huk ouija, ma ñuqa nunca pukllarqanichu chay ouija sutiyuqpi, chaypi layqapas chaypi churakun. Chaypi nin, ñuqam qayamusaq wañusqata, pita munanki qayanaykita? Ari mamaymi sutiraq wak, qayaramusaq. Paymi rimapayawasun, Satanás churakunqa chaypi. Ni wawallay nispa nisunki, wawallay. Imaynam pay rimarqa, igualchallata rimarunqa. Satanasqa Satanás ñañaykuna. Amén, nacho lukuyanku wakinkuna, jovenkuna le dan convulsiones. Amén, se ponen nerviosos. Saqra ukunman yaykurun. Ima sasam. Hucha yaykurusunki vidaykiman. Sichu hucha o demonio yaykurusunki vidaykiman. Ya, chayqa manañam kanqachu hawkayay. Demonio kanqam tormento, tormento. Ima kan atinichu, imam pasawan, imam pasan. Saqram chay ukupi kachkan. Reprendenayki qam, reprendenayki. Amén. Chaymi ñuqanchik, aleluya, mañakunanchik Tayta Dios. Aleluya, firme kananchikpaq, Cristo sunqunchikpi kananpaq, Biblia yachananchikpaq. Aleluya, ñuqanchik saqrapa ruwasqanta desbaratananchikpaq. Desbaratananchikmi Chuya Espiritunwan. Tayta Diosmi usanqa vidanchikta. Ñuqanchikmi valiente kananchik. Ñuqanchikmi Tayta Diosta mañakunanchik uqariwayku. Mana ñuqanchik hawkalla qawachwanchu kay saqrapa ruwasqanta. Hawkallachu qam qawawaq? Llapa borrachota, llapa layqata, llapa mana allinta sipiqkunata. Mana hawkalla qawachwanchu. Chaykunatam Tayta Dios libertanqa. Libertanmi Tayta Dios. Imaynam chay warmita ganakurqa chay la magia blancawan, magia negrawan, amén, maña, ganakurqa, pero Satanás ganachirqa, pero libertaykun Cristonchik manaña munarqachu chayna. Adulteriopi kaqkuna, mamacha taytachawan kaqkuna, cuentata qurukunku Cristo libertarun chay demoniota, manaña munanñachu taytachawan mamacha, mamachawan kawsayta. Chay piensapar, imaynataq qullqiyta gastarqani, imaynataq kayna karqani, manaña munaniñachu, saqrañataq pruebaman apan, sipiyta munan, pero chay warmi, chay qhari, libre kaqkuna, firme, mana imatapas ruwayta atinmanchu saqra. Ari chiqninqa vecinon, chiqninqa ayllunpa, imata ruwachkan, imana, manaña tusunkichu, manaña mamacha taytachata kuyankichu, manaña kuyanichu saqrata demoniota, ma kuyaymanchu mana allintaqa. Tayta Diosnillaytam kuyasaq, Tayta Diosnillaytam yupaychasaq, chaynatam ninayki, aleluya. Chaymi Efesios capítulo 5 verso 10 tukusunñam, amén. Pero nin kaypi 5:10, nin kaynata, Señorpa munasqantayá ruwaychik. Ima ninmi? Señorpa munasqantayá ruwaychik. Ñuqanchikmi comprobananchik ima allin Tayta Diospa kasqanta. Paypa munasqantam ruwananchik. Manam ruwananchikchu Satanaspa munasqanta. Sutiriqsiyllam Satanaspa munaynin. Aychapi puriy, millakuypi puriy, huchapakuypi puriy, chiqnikuypi puriy. Chaymi Satanaspa munasqan. Amén. Pero ñuqanchikqa purinanchik Tayta Diospa agradonpaq, paypa munasqanpi. Imata munan Tayta Dios? Chuya vidapi kananchikta, kuyanakunanchikta, wasinman hamunanchikta, obranta apoyananchikta, ñawpaqman rinanchikta. Aleluya, allin kawsaypi kawsakunanchikta, ayllunchikwan. Aleluya, chaypaqmi pay hamurqa, ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria kachun, ima allinmi Señorpa munasqanta ruwaychik. Imatam kunanmanta qam ruwanki? Señorpa munasqanta, Cristonchikpa munasqanta. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Hinaspa qawananchik, allinchu kay ñuqapa ruwasqay? Qawanayki. Amén. Qawanaykipunim. Sapa punchawmi qawananchik ima ruwasqaykita. Manam domingollanpichu. Qam domingonpi, ay, kanqa allin willakuy uyarikusaq. Allinmi uyarikusqayki. Pero sapa punchawmi qawanayki ima ruwasqaykita. Paqarin tutallamanta, mincha, aleluya, tu 12 horas puñuykunayki hora, imatam ruwachkanki? Allintachu ruwachkanki? Icha saqrapa munasqantachu ruwachkanki? Icha qam pasarqanki kay todos santoskunata, saqrakunata qayarqanki wasiykiman. Demoniokuna chayaramurqa, chay peleayta qallaykunki esposoykiwan, wawaykikunawan, wawaykipas, amén, katakatayta qallarin puñuyta mana atiy wawapas, ah, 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 wawa llullu wawakuna, ah, mancharichin saqra. Yaw, imam pasarun, churaykusun wayruruchata, kay puka ama Satanás, ama manchachinanpaq. Amén. Churanku, rikurankichikchu qamkuna? Wawakunata churanku puka trapuchawanchu chay, ay, ama, ama, ima ninkum? Ama, ama, ama hayqananpaq. Ah, yachanyá saqra kasqanta. Pero saqrawan kachkanki, nichkankiraq ama, ama hanqananpaq. Saqrata hayachkanki. Chay mikuykunata saqrapaq ruwanaykipaq, Todos Santos, manam mamaykipaqchu. Mamayki, taytayki, primoyki, comadreyki, compadreykiqa manañam kawsanchu kaypiqa. Paykunaqa wiñay kawsaypiñam kachkan. Tayta Diospa makinpiña. Amaña chay engañoman yaykuychu. Saqram chayta invitachkanchik, invitachkanki mikuykunata ruwaspaqa. Amén. Chay Todos Santosqa paganismo, chay religión católicam chayta abrazan, porque paykunam purin brujeriawan, paykunam purin taytachawan, mamachawan. Bibliataraqmi hapinku, imaynam layqakuna Bibliatapas hapin, igual challam kay religión. Chay ukupim kachkan achka runakuna ignorante, imayna ñuqanchikpas karqanchik ignorante, chaykunapaqmi kay palabra, kaykuna, chaykuna uyariruspanmi, ah, chaynachu, hakuchik evangelioman, hakuchik yachamusun, aleluya nispa kanqaku. Haykam amén ninkichik, ñañaykuna. Ima sumaqmi Tayta Diospa qellqan. Aleluya. Manam ñuqanchik ruwananchikchu. Amén. Saqrapa nisqanta. Hinaspa tukunanchikpaq Santiago capítulo 4 verso 7. Amén ninmi. Aleluya. Santiago libro. Amén. Aleluya. Santiago libro capítulo 4. Tayta Diosman kachun gloria. Claro y claro kay palabra. Amén. Lee, lee Bibliata, lee. Importante en Santiago, kaypi kachkan. Capítulo 4, verso 7. Tukunanchikpaq chayta markay. Ninmi Tayta Diosninchik. Ñuqanchikta, chaynaqa, wawallaykuna, chaynaqa, Diostayá kasukuychik. Ima ninmi? Diostayá kasukuychik. Diablopa contranpi allinta sayaychik. Ima ninmi? Diablopa contranpi allinta sayaychik. Ima ruwananchik? Tayta Diosta kasukunanchik. Hinaspapas saqrapa contranpi, diablopa contranpi. Ima ninanmantam? Diablopa ruwasqankunapa contranpi. Si tentasunki qamta huk warmiwan, man chayta ruwaymanchu, Señor reprenda. Amén. Paypa contranpim hatarinayki, hinaspa ruwanayki Tayta Diospa agradonpaq vidaykita. Suwakuy kayta nisunki, vamos suwakuymanchu. Mana, mana. Tayta saqrapa contranpim hatariy chaypas Tayta Diostam agradanayki. Allinta sayaychik. Hinaptinqa qamkunamantam ayqikunqa saqra. Aleluya. Saqraqa siempre derrotadoña kachkan. Ñuqanchikmi kanchik, imaninmi Romanos capítulo 8, más que vencedores. Mastam vencenchik. Imanasqam niwarqanchik Tayta Dios, más que vencedores? Porque saqraqa atiyniyuq hatun milla. Ñuqanchikqa taksachalla kanchik. Imaynataq venceruchwan chayta? Imaynam David vencerqa Goliat runata, pay uchukchalla karqa, pay hatun hatun kayna lliw jabalinanwan karqa, cuerponpas hatun hatun laqichuwan wañurachinman karqa. Pero payqa mana manchakurqachu. Chayna ñuqanchik. Amén. Kanchik más que vencedores. Imanasqa? Cristonchik hatun, todopoderoso. Diosninchik ñuqanchikwan. Chaymi mana wañuchiyta atiwarqanchikchu. Chaymi mana huchapi Tayta Dios, aleluya, munarqachu, saqra munarqa, pero pay atiyninwan ñuqanchikta venceykachiwanchik huchatapas, mana allintapas, hinaspa kawsachkanchik Tayta Diospa agradunpaq. Alabay Tayta Diosta, chaynam kawsakunanchik Tayta Diospa agradunpaq, saqrapa contranpim hatarinayki. Si qam huchapakunki, qam millapakunki, qam rebelde kanki, pipa favorninpim kachkanki, saqrapa munayninta ruwachkanki. Chaymi batallanayki, chaymi esforzakunayki Tayta Diosta yupaychanaykipaq, Tayta Diospa agradunpaq kawsanaykipaq. Ñuqanchikwanmi kachkan Tayta Diosninchik. Aleluya, mañaykukusunchik Tayta Diosta. Chayllapi, amén. Aleluya, kachkan achka llaqtakunapi uyarikamuchkanku Diosninchikpa qillqanta. Kay Halloween sutiyuqmi kay Todos Santoskuna, aleluya, kay wañuqkunapa punchawninpi, aleluya. Tayta Diosninchikqa manam Dios wañuqkunapaqchu, sino kawsaqkunapaq. Amén. Ñuqanchikmi kawsachkanchik. Diosninchik munan runakuna salvakunanta. Taytallay, Diosllay, amayna kaspayki, mañakuyki, papallay. Aleluya, saqrata wischuy. Saqrata wischuy kaymanta. Wischuy, wischuy. Aleluya. Qam mañakuy chaypi, sayarispayki sitioykipi mañakuy. Taytalláy, kay vidayta qaway, kay aylluyta qaway. Saqrapa munasqanta ruwachkarqani. Taytalláy, aleluya, amayá chayna kasaqchu. Taytay, pampachaykuway. Munasqaykita ruwasaq. Chay Taytalláy, qamta kasukusaq. Aleluya. Gracias kachun qamman. Palabraykim nin, papay, qamtam kasukunayku. Qammanmi Taytay. Aleluya. Aleluya, aleluya ninmi. Chaynaqa wayqi paniykuna, Señorninchikta kasukuychik ninmi. Señorninchikta kasukuychik. Gloria al Señor, aleluya. Kasukusaqkum, Taytay. Wischusaqkum saqrata, mana allinta. Aleluya, gracias, papallay. Salvay almakunata, salvay. Mana allin ruwaqkunata, tay huchapi kawsaqkunata, evangeliopi kaqkunapas achkam saqrapa munasqanta ruwachkan. Taytay, pero palabraykim nin chuyakunallam yaykunqa. Kay huchamanta ayqikuqkunallam yaykunqa. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Oh, gracias Jesús. Gracias Jesús. Salvay quechua rimaqkunata. Salvay papá yachachi. Ñawinta huy conciencianta kutichimu yuyayninta papallay. Amañaya kachunchu saqra makinpi. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Gracias Taytay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza papallay. Hatun Dios, kawsaq Dios. Gracias kachun qillqaykimanta. Gracias kachun Taytay almakuna salvasqaykimanta. Gracias adoray Tayta Diosta. Adoraykusun Tayta Diosta. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo adoray, Tayta Diosta adoray. Paylla merecen yupaychayta ñañaykuna. Payllam vidanchikta salvayku. Payllam hatun ñañaykuna turaykuna. Aleluya, riqsikuy salvadorniykita. Yanapaqniykita riqsikuy. Oh, rebebebeykima vayase. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Gracias, Taytay. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Arini Tayta Diosta Taytay, kaypim kachkanki papallay. Taytay pampachaway, pampachaway Taytay, chuyayachiy vidayta. Qampaqmi kawsakusaq kunanmanta, qampaqmi kawsasaq. Arí, ñuqa karqani engañasqa, pero en cuentata qukuni papay, qanwanmi kawsasaq. Ama Taytay saqiwaychu ni, ama saqiwaychu. Aleluya, yupaychaykim Taytay, yupaychaykim. Amén y amén. Gloria kachun Taytanchikman ñañaykuna, amén. Diosninchik saminchachun, amén. Waka plataforma Facebook ukumanta achka almakuna. Aleluya, saludota apachimun. Tayta Dios saminchasunkichik. Gracias, saludiykichikmanta. Aleluya, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Gloria a Dios. Thank you.